Gardop Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. Center ai hi thialong KSA atum kachisong pedopon kidam tang ni phai kriporni KSA song atum PGR VGR alongli Bihari atum aphat peklongli pegun ipu kachisong pen hem kachibanga hot RN SS song atum pen KSA la pen ASDC youth front song atum aphat areng hu kepesuduna pothak center ahi thialong KSA atum kachisong la so hot angtong dida Theklong pen kachisong long chipa ogdun pen chisong lulu lapen pinangan mesen alam thi chithan po labang so kachisong alam le arju ponsana dak tentang itu dak mitum kacang aklam long non puto diput long sopi dam bom hosi dak tekan mo hosi tundak jo sobat apa demi cipi tekan do ning cipi teserai nang pusi la sija semet non itum diput dam bom iya the bangala hello non sar biarak ke doan angri si ang doni si song nang pulo song party dhormu kubu ke plan cipu pepin ke song nang pusi pulo la so long si kacedom du na posini tumta la song pen ke claim long wo ko bangke malom sopong ye sanglang pasang kok lang hala ang riang don long silang ang riang don long siki meji kyang jang hi dak siki meji pusin tumta dak si dodon po lasi mula long wo ko bangke mu apor ki minang kang tulu pulutang tela so si cheng chu po dak han boka pulon nyo si tumin ton kok lo si mo ti si cheng chu po kita nona bangke dak ang ri siang don si long si che song dun po la hello abirta bangke chin thong hawararat pen PGR VGR alam the pathak pherang ke mai ki pha upper chin thong hawararat pen PGR VGR alam the pathak nonang kileji ni phai inquiry KEC pen thir klong alam chichak pon nang popusi pherang ke mai ki pha pon lakha ke thom chin thong constituency ke parlo hawararat pen kheroni phelang pi PGR VGR along kedam thang ni phai kripor ni KSA la pen ASDC youth front klembang ariso atum adaya we pin pen areng hu ke so pathak song party alam chipu pe pin pen karbi dang te karbi ningisi chinghonang ji pu pen non ka che song bom alam ke non ki wangji ni phai inquiry jong sike isi kachori atum thangnat kang saipon pedothek the pulote atokano kido karbiara do antame kachisong along klam along thi reng sitame armu chitopen nang ke barji aphan hawararat penta chisik pon tanglo pusi pherang ke thingnu ningji pachini to lethot lo nilitum dak aparchen thong arat voice same nilitum lagdam tang aning kan pen pineng 2024 an arong tin same ilitum karbi aradatum eviction ni manela nondat la PGR VGR alam dat kalilo nongdam tan same ilitum la karbi khaya phan polodang te asap tailtum kaching hon CM same kajinso awe la se latum karbi yan polodang te chilang rop ke thidung la se karbi phan polte asap taltum chidia we la se non eviction ta lokhan ne karbi ngrong kajinso srak me la se non thak sona thak sinon kdam tang non pini arni litum ki phonang ko ajon dak philang pe long stame niltum sudakman penrem lo ilitum IMLA stame non an niltum press media long tame lang tum lam klar pitek thalang ilitum kwana ne tumarata tum kisung ki pho areng hu kisona hospital andam tum dam lo lapen areng hu so tum pinangan dolo tu wethal thot same guhatin tame litum kar bi pan pinangan areng pasolo hai same litum thang action ke umji pan kali pinang tum CM amat tame dak ilitum pan thang solution kenji pan ready delang la sila sang thak sini tum bang erat tum pen bang kenon dipu dami bang la lo je no nang li 20 pinap digarni 20 ni yong si ilitum kar bi khaya pan lam klara pitek the polodang te nilitum chen thong arat pen stame la pula war chen thong same tum sudak pen chesong banji la pen nilitum kachisong la ke thi kereng tum chipu tek pin an snel tum chesong banji lailon tum sudak pachini ke kadam Singhasan habar longlet Samson Singh inti lapen khorsing terang apark athengno towar chikokolong PGR VGR puthak sit and demonstration ajaimek kirengpon thang ni phai trainer kepani Singhasan habar longlet Samson Singh inti lapen khorsing terang apark athengno towar chikokolong sit and demonstration ajaimek dengpon lo bangso kedengpon laki karbiente karbi dhoram party chipu pe pin pen sai dengpon lo
Lason kedamtang thang ni phai kriphuani KSA ASDC Youth Front KNCS song atum phelangpi mate kheroni a hawaralong PGR BGR along le along ke munit atum kidonang jiadim kali pinadim aron ripen bihari akhi atum kido thipadim prabjin pen tharlenang jipo dongkamukam revenue circle along dharna dosi pinpur alo pidamlo lapen puthot arnikang sam hem nang chiwaya hot odlang no bihari RNSS asongatum karbie khe phan arenga hu ke paso pathak me thangalong rialong kido chot along aber kido nang jipuke kroyuni lasi karbi ente karbi doan ningisi angri isi pen chisong nang jipusi longlit KSA head branch atum pen pater people si PGR BGR along kido arbihari atum aphan thangli vekan jipusi bini bangso sitting demonstration to army chijing sitami longlit hithiaro chijing ponsi ke hanga siang tong parampon plublo lapen ke wangji thang ni phai ing koyarni kaching wai long jongsi ke misenang tar klang clip lote ansu se kache song panthu ji aphan bangso mai long pen pachini po Lasilalo nilitum bia joni si pinidak lit hitrialo naing nang ko mati chisong nang ko mala ke lapulo ke damtang 15 na ni ironia long ASC lopen KC lopen KNC song atum ironia hawar dijar lopen dijar long le long alam ki aputhak de la so analang lopen masuk ke dopen ceparulan tum cewang ko ni tum KC klema kutumhan ke be ke cia so mate bihari akhe tum nang tum pradum du da job are nga punya paso job ni le tum dining room to koklo la sela so joni si ni le tum ke justice long nai pusi abang so joni sim tum na ini da ko ta pen lalo ni le tum KC mena kema ke la pulo je ladak kiruni hawara long pijar la pen bijar long le long ladak council pen pada sarkar pen eviction sitik bang ke nilu tum mang ke la ke kache song mang ke ing tonte la pen chi song bom ji la pen halakal bit atum hasta mil tum alang prabjin pen atum ne bingnang sila tum phan arona ting pen ing sai binang ji pusun ke se pen ta ke pasata tolo pasila lo nilu tum la non ke ji bisterigar ni katok kale kache song men chenglok phang song men chenglok kapre ka song men ke ching bai doji bai council la pen salah so kacing mana ni sistem ni jong sini tum song pela kemang ting kali dia lipo ta tum kace song mang geng tonte anso sil tum kace song me sodak anso sil tum beding ke sia song petami atum ni dia long nili lam tepak lam do or die at PNC long walk mate kengpen kedam kache song pinian ni trokner kebra isi kecho Karbie ke ring nangji mati longri cerai kom nangji lapente kece kebea soaphan voter list pen amen ing than tiki kachisong ing ton tipu matha pensi do or die ATP en pon pen keng pen kedam nang chisong bom wang bom si pinian ni trokner kebra isi arni nang choksi phuloni constituency ke palo tarabasa sukum tokbiarong lapente hanbokarong arlo lutponsi haladak arong araratum ninging samjin pen angtong tikathara tumaphan dengpon lapente hanbuka arong arlo along mai sitami ingnipon lapente bangso mai along angtong tikathar lamjai ponsi rara tumaphan ningi sibet pen donang mate chisong rapet nang pasi tarabasa hanbuka arong arara tumaphan thantika lapen phuloni constituency along amai phu dhoniram timu atum pen chenglok songolong claim rapet atum do ansatame chitong don pen bangso mai ingsam jin pen pechon po Letum long walk to justice matela thireng kere kece be amen in fantastic keng keng kedam kate song ko dak don ni tum koloni homosti lo tidolo la pen pinian ke ni trokna kera isian lo letum keng keng kedam seta non karbiang long arlo tomon akaprek nang jatulo akaprek prek oge kanilo la ni tum kate song la so kisung amatlo ko pisita non karbiang long arlo katok abe karbi pokhe toman itum ning isi dunangi party song thormo kidu keplang jibu pe pin pen ang bi si che song nei
la so long si che don dun no la si on ni tum la song pen ke deng long walk to justice bang ken non la so ka che song atumon jabo mo ko bang ken tum hin pen pini dak han bo kalong si pini kon ko la pen la dak kunan na kang ton la dak tan ma si ni tum mo isi jing vai pon po ma por kini long thulu ko dak dak si ke si ko la si non kar biang long radde da phan tan me ka tuning ri ke la hello ini tum non la so apor husi non la song bang tua kan ni si non la so kan ki minang le no la so si tum se song ta chun pek nang ko lagi apang itum apong ka che song la son si tum pijut ko son to kilo hala ke mang long le phang si pijut ko seta non na phong abang ke tum la ku pima ke mang la pleng pleng tiga bang ke tum arjap ke mang ko la sila che chok tu che theng tu ma la dini kana pajut ko la so bang ka di nei ining ding nengi che song che pang tang kring nengi la pe ke mang pe chun bek nei la pe non inquiry ni che song nang inquiry ni ching vai nang ko si council so nang hang no dak ta ni tu ma song hin pen ta che don dun no inquiry ni ching vai dun po la VGR long pen bihari tum han thali nangi pu aputhak seta jong si inquiry ni council pen ining theklong alam jong si pang dak the darani insam jin alam pang dak the puro tang the kache song ke hala bang so ni pen hala bang so cha tai long pe ti la ke cheng ti la non pen si dara theng no tani ge dak la pen dara tum ta la ke ti sik ding na la ke dosi ke melo la hello Parti dhoromalam chipupe pinpen umla phera hithialong pherang ke mai kipha pini West Karbiang long Chinthong constituency alo umla phera hithialong parti dhorom chipupe pinpen Karbi tangte Karbi pupen PGR VGR kachisong pathak pherang ke mai kipha pherang ke mai long lam theki jaipon ke kidam tang thang ni phai krip phorni me thangalong rialong si Karbi atma phansi inut banghini otlang no keng sangatum ASDC Youth Front lapen KSE atma phan arenga hukke pasudun ki ningduk piklo lapen ningjang jememe alam lasi bangsu PGR VGR along le pathake KAC pen siding veknang jipsi KAC CM Dr. Tiliram rong hanga phan chuningri pedopon lapen bangso lama pathak laki party thoromalam wangwi Karbi tangte Karbi asong pen mute ke sikethe longri sikethe pusi ningji ponrenti pusi pherang ke pen birta nangpali litum press meet ki phalo na chitong do media hai seminilin ben kadom payerlo na pen sondak tha nilitum pini press meet do pet KSA a president ki hai la pen a general secretary ki hai la pen sondak tha si kapre social organization tum ta dolo la si nilitum song po bang e pelo Karbilo te Karbilo nilita Karbilo aposi kidam tang hironielong niliprang ta netuma KSA president sa meningelo hironilong alam kisi pini niltum dak Chinthong long stame nilitum press meet donang koklo kopi posi ke donang koklo kulote lalo nilitum dak council nilitum council kacari tu kitek te mate ki plan play mate ki hai helo ne alam itu ma join ne pen ilitum aporte tum phan bihari tum nang theng pinang chok pilo la so ki theng ke chok long bang ke ilitum inning ar lo amme ke doson si heglong lo je bapuan emi thang long ri don jedo sedanta pini ha ang tan pen ke bang ha Bihar pen ke bang ha Bangladesh pen ke bang atum si piniar ni ladak itum along ri itum long le en putu pansi alang itum bang ke nang lang ro pen nang tengkeng lo alang itum arideng pen ilitum ireng isudun ke lage chithrak meme la pen ining da kang meme chichak jege piniar ni jongsi ha Bihar son komane akar bi Bihar man Bihari tumpan hendak tingkeng dam pulote alang tum pilo naik kan po mantu ne pensip apran en eto cita pinyar ni ke ili tum dak abang ke apran bang en edel di ili tum malang tum pan la pan excuse lo kang hondulo mantu ne pen
alang litum PGR ladak ke PGR pelote professional driving reserve la pen PGR pelote village driving reserve alang litum hadak ke doning chainong chilong kapa chupaning athai piniar ni bangke bihari atum ha bihar pen ke bang ha bangladesh pen ke bang atum si pini hadak dui jam oi fiesta me Sadgaw ahithi along Keroni PGR VGR along le aputhag rat atum sodak pen kache song asai kedengpo. Nijang Karbiang long Sadgaw ahithi along rat atum chingrom si Keroni PGR VGR along le aputhag sodak pen kache song asai kedengpon. Lasila puson akisong along Karbiang long Autonomous Council atum mesen kaching waipon ave pulote chesong bom lang pusi kache song arat atum pen ningjepon. Dong kamukam pen promes terang Karbiang long news. Kawe karbi solang do rat wan same karbi ekhai an sose kachesong pangtang nang pu akachesong par akardom bazir man senili lam thim pang chengik po athe pini ile tum theklong lo 15 pen etum kachesong wang bom tam bom se pini arnian samir tum kachesong plut plate juje athi gopi polo etum la bangso songja po tum PGR VGR land methanga jagat la suka cho pratek ji apan kache songata la phelang pilong doprok abihari sa tum han iritom nang ketek don bangke ning dok pek stame iritom karbi khai sai tum chini nang ji PGR VGR land komara pan se ke panong lo kopia pan lo puta tum chini nang ji Same PGR land PGR puta professional grazing reserve pusi pupo lapen VGR bangke village grazing reserve pusi pupo pulo tangke la soadim longke illegal encroachment sinang bui plak lu sala bangso illegal encroachment same latum voting rights dokok abange niltum karbi khai pensa mi mangu me alam lu athe illegal encroachment bote aronri penang ke do tum koson si latum voting rights aja kong long lok lo lage political ale ka choyan phanma kasi karbi anglo autonomous council kachari bom songja pidoman stame nangli tum jongsi karbi anglong labangso PGR VGR land bang election puri thek pulo tangte nangli tum karbi anglo autonomous council kachari nangli tum aja kong ave bote nangli tum chari re tanoi bosen nile tum karbi khai pen ninje kang tum athe penang ana karbi khai tum ki sung dolo ani se incidents pen joine botong li tum karbi khai kache song pugali teme razangso PGR VGR long ke patumi dik ani si kache song boli penang ana ningkan men tani tum elitum karbi khai tum memorandum bibom bang bom lo sita people of India karbi anglo autonomous council tum labangso apin pura lo nang teng ba me medet ke tasenang li tum political benefit pan pote nang li tum penamat nang li tum metang at pucho ya no pasi elitum karbi khai pen sa me labang ke so dak pen lam pachi ningjelo lapen alang tum si lam chak nang pilosi ke ongdung karbi khai tum bache song along same lam chak nang pilo tarik ing koy an ke tum ing samjin ben chengwai nang labang so PGR VGR alam the busi alang tum lam chak nang pilo jongsi labang so alam chak nang ke pi pen alang tum karbi khai pan reng dog reng ni wan pi the pote an so se si karbi khai ka che song amilu ring thur po busi ni tum pen wai dak klar sap pen lam bache ni don tum lo kadom Sarsing India hem sining richor nam ke thei bari thea phan ke thok ke jerpon thang ni phai trainer ke bokajane mi siangkang hanjang langsu borok India rongami kar Sarsing India hem arnam ke thei bari thea phan ke thok ke jer karbi khelo kachardom chardi pen karkli ke the nai pulote chujun mate bari thea nama phan kachongduk ke thok ke jer hanlo pule chongde chitami hingnoni Sarsing India hem lokhilomi mate puru phandar ke pangcho lam ki lampong do an pen kachipajok thekji lapen ok pran ke mesen ji aphan pu matha ponsi chu jun mate sining ri cho bari thea nama phan kachadom charipo la sonsi ahut hakku fisar atum kapen khat lapen ke claim te kang kedam amoton ateng pensi ok jor okeng hor hak horti buk fisar ong nihu philingjer rong asar riso basa pherang ke penchenglok don mikarara doan chitong petsi chuarong junarong chipipon dabang suke thoke jer karkli along wo mut bokan tame mesen pasi karkli kurusar mongol sing inti lapen sar sing inti pensi pherang ke thengno nang pachini dun lapen wo mut bokan tame mesen pasi nang pachini dun
buka jantan sali tumpi korbi buka jalan hawa nasi ini tu ni dihendak ni isi lagi tu ni sih nasi kayak beri di pasir bagus sudah soalnya lo jadi tu niom itu di karbi itu ya soal abis itu ditang juga ada abis itu karbi ditang juga ada urai karbi itu becek tok asal asal ditang juga ada tu nasi ini tu korte banget thong kan ni dihendak ni nasi sasaja kita ini fasa ke sar hawa tăng thế là năng li cai long là son chujun mà đây phong là bộ phong con ở cái kem tang mana lah langken don ni tu ni pen dam di pen non pen batai thong cái pa julu mà pajul lah bang pacong no kalau ni po kai bang ni po si pacong don ni tu oi ni pen non batai thong pacong aku ke bang jilang tapi son klaim tulang mah ke bang jilang kan langken ni tu aporom mas ni tu ke pinse pala beti chipu pala ni tu yang ni tu be ni saaf thong ni tu nasi ni tu ke patam dalam person pinse dalam tim dalam beti Ken itu mepat, ni orang ini cana ini kita korom posisi pacar ni, han sukses. tăng thế là năng li men mang mình chỉ thăm được thà Nilai ram ke paneram ini.